Share dikon nos e tema aki ta di sumo importansia. Right? E ta un tema ku nos tin ku deal kuné, nos tin ku trata kuné, segun nos ta bai den dje nos ta bai mir'é kon importante e ta. E tin di aber ku nos salbashon, e tin di aber ku salbashon di otronan ku tifonan, otronan ku ta entregando nan bida na Kristu Hesus pa medio di boutismo, nan mester drenta i drenta korekto den e evangelio. Si nan drenta den un evangelio ku ta di kònkel, manera nos a di ku den siman pasá, e ora ei e resultado lo bai ta simplemente un flòp. Right? E hende ta drenta, e ta kana ku Kristu, pero un dado momento e ta bai lag'é, so e no sa kon kana, el a kere robes, el a pensa una bes salbá, semper salbá, el a pensa ku, an, no, kisas mi ta bai shelu ku mi pikánan, òf el a pensa ku, ey, den shelu ora ku Hesus bini, nèt na su segundo binida, nos lo wòrdu transformá den un fregá di wowo, esei ta nifiká ku mi no tin ku preokupá, pasobra na e momentu ei lo mi wòrdu transformá manera Dios ke. Dus ta hopi tipo di evangelio tin ta bai rònt. Anto e ora ei e resultadonan nos ta mir'é den nos propio bista ku e ta un flòp. Nos ta bai resa. Tata di amor, awe meinta Señor ku nos ta bai deal ku e segundo parti di e tema aki, di kual Señor ta sumamente profundo pero abo a mustra nos, manera Pablo a bisa, e misterio aki ta grandi. Deseo Dios Tata hiba nos den dje, pa komprondé, Señor, unda nos ta pará ku Bo. Pero loke nos ta kontentu di sa ta, Señor, ku semper bai ta Bo tin e remedi pa Laodisea, Bo di kumpra serka mi. Dikon boso ta abo tin e solushon pa tur problema, pa tur kos robes, Bo evangelio ta e solushon. Danki Señor Dios Tata di amor, nos ta gradeci Bo den e nomber di Bo Yu Cristo Jesus. Amen. Right, mi mente a bai segun cu mi ta haci oracion den e buco di Romanonan. Ok, laga nos bai cu mi, e no ta riba screen, dus bo tin cu habri bo Bijbel, bai cu mi den e buki di Romanonan, anto nos ta bai wak si mi entera ta e capitulo dies e ta Laga mi wak, sí, capítulo dies mes. Ora nos ta bai den Romano dies, e versículo 12. Laat mi dies double check un rato promé ku mi les'é. Mi sa si nos ruman Sineca t'ei, e ta bin ta lesa ku hopi zelo. Ta di, laat mi check wak si e t'ei. Si no t'ei, si tin otro ruman tambe ku tin e stem. A Ku ke lesa laga mi sa anto e rei. Den e lesamentunan lo bo por hacié. Ok, nos ta resa Romanonan dies 12. E ta bisa pasobra no tin distinshon entre hudiu i griego, pasobra e mes Señor ta Señor di tur, ku rikesa abundante pa tur ku ta invok'é, pasobra ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Hm. Kon anto nan lo invoká esun den ken nan no a kere? I kon nan lo kere den esun di kende nan no a tende? I kon nan lo tende sin un predikador? I kon nan lo prediká si nan no a wòrdu mandá? Manera ta pará skibí, Ki bunita ta e pianan di esnan, òf esnan, sí, ku ta prediká e evangelio di pas, esnan ku ta trese notisianan alegre di kosnan bon. Sinembargo, no ta tur a obedesé e evangelio, pasobra Isaías ta bisa, Señor, ta ken a kere nos mensahe? Asina ta ku fe ta bin dor di tendementu, i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Ma mi ta puntra, nan no a tende nunka? Sigur ku sí, nan Bos a sali bai den henter e tera, i nan palabranan ta te na e fin nan di mundu. Ok. Dus den otro palabra, Ki bunita ta e pia di esnan ku ta prediká e evangelio. Right? Ta esei tin e pia bunitanan. Ta eseinan ta esnan ku ta kana den e senda korekto, den e kaminda di Dios. Ok, pero mi ke para ketu riba un punto. Boso ta bisa den versíkulo 13, Pasobra ken ku invoká e nòmber di Señor lo ta salbá. Ok, ora bo wak e gewoon riba un simpel asina, bo ta bisa, ok, e katóliko ta kere, e atventista ta kere, e mormon tambe ta menshoná i ta kaba su orashon den nòmber di Hesus. Ok, e Testigu Jehova, ya, nan ta, nan ta mas bien e tata, e yu ta simplemente un profeta. Ok, pero nan ta kab'é tòg den e nòmber di Hesus. Dus tin vários iglesianan, religionnan, denominashonnan i asta hendenan gewoon no denominashonal tòg ta kaba nan orashon i ta kere den Hesus, sea komo Dios, sea komo Salbador òf sea komo un profeta. Pero e punto ta, nan ta invoká e nòmber di Hesus. Ok, pero awor no ta simplemente, nos bai para ketu, Hesus di, Boso lo wòrdu persiguí pa kousa di mi nòmber. Awor e pregunta ta, ta tur hende ta wòrdu persiguí? Si, te pregunta awe mi, pa nos para ketu riba dje, so nos studiando e evangelio eterno, e evangelio bíbliko. Ok, korekto. Dus, ta tur hende ta wòrdu persiguí? E kontesta mi ta kere ta nò. Right? Pasobra ta esnan solamente, Mateo kapítulo 7, versíkulo 21 te ku 23, ta bisa solamente esun ku hasi boluntat di mi Tata ku ta den shelu. Ke men tin un evangelio ku no ta guia na hiba na hasi e boluntat, tin otro evangelionan ku bo por hasi loke bo ke. Otro evangelionan ku a wòrdu di kònkel pa fit nos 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 nesesidat, loke nos gusta, loke nos orea ku ta kishikí ke tende. E tipo di evangelionan ei ta buta nos yega na e resultado kaminda Hesus ta bisa den versíkulo 23 di Mateo 7, Bai for di mi, nunka mi a konosé boso. Bo sa ki ta tristu? Aseptá un evangelio di kònkel. I komo resultado, Hesus lo deklará i bisa, Bai for di mi, nunka mi a konosé-u. Pero e hendenan ta bisa, Ok, pero no ta den bo nòmber nos a saka demoño, un ta den bo nòmber nos a hasi milager. Pero kiko ta e problema dje evangelio di kònkel ei, aunke ta usa e nòmber di Hesus? Isaías kapítulo 4. Ban ku mi rápidamente Isaías kapítulo 4 i nos tur sa unda mi ta bai yendo kaba e versíkulo versíkulo 1. Tin un ruman ku ke les'é? Pero bon, komentarionan ta bin despues, preguntanan ta bin despues, awor ki nos ta djis studia e tema. Ok, si, mi a mira un mic habri, algu di idea mi tin. Ok, si no, mi ta les'é. E ta bisa, Den e dia ei shete muher lo gara un hòmber. Right? E ta bisa, Nos lo kome nos mes pan. Kiko nan tin? Nan tin nan mes pan. I bisti nos mes paña. Kiko nan tin? Nan mes paña. Solamente laga nos karga bo nòmber. Right? So, e kos ta, si mi tin e nòmber di Hesus oppervlaktig, mes ta bon. Basta mi karga Kristu Hesus den mi evangelio. Ok, nan ta bisa bo, prediká amor di Hesus ta sufisiente. No prediká nada otro, prediká ku Dios ta amor. E hende mester sa ku Dios ta amor. Seiso, predik'é ta kla, pero awe nos ta mira ku e nòmber di Hesus ta wòrdu usá bèrdat. Pero ta wòrdu usá ku e hende ta keda ku su paña. E hende ta aseptá un evangelio ku e nòmber di Hesus, pero ku su mes paña. E hende ta aseptá i kere un evangelio ku su mes pan. Keme evangelio no ta evangelio kaminda Pablo ta bisa den Romano 10 ku esnan ki bunita ta esnan ku ta prediká e evangelio ei. Right? Ok, nos ta bai kana den un parti importante. Wak aki. Wak riba screen. Tur hende wak riba e screen. Anto nos ta bai mira algu sumamente importante aki. Wak aki. E ta bisa nos nansementu, ok, versus e nansementu di Hesus. E kòke mester tin bon den nos mente kon nos ta nanse, kon Hesus a nanse, pasobra e ta determiná kon bo ta mira evangelio, kon bo ta prediká evangelio. Si bo tin e nansementu di Hesus fout, E ora ei lo bo no komprondé bo nansementu tampoko, lo bo no komprondé evangelio tampoko, lo bo no komprondé kon pa vense tentashon i finalmente keda sin hasi e piká ku e tentashon ke pa bo hasi. Wak awor. Dus, ami ku bo ta kinan. Wak e kaminda mi peil ta move, nos tin un tata, nos a bini di un tata ku un mama. Right? Nos mayornan. Oké. Adam i Eva finalmente ora nan a come tog nan a peca, right? Dus nan a realisa cu nan ta sunu, nos a studia siman pasa, den otro palabra nan a perde e luz, e gloria di Dios, e naturalesa perfecto, e inocencia cu nan tabata tin, nan wowo a habri mirando awor loke ta loke ta bon, nan ta mira loke ta malo awor, dus awor despues cu Adam a peca tur cu a nance despues di e den e matrimonio ey finalmente a nance cu e naturalesa pecaminoso. Ok, dus nos tata, nos mayornan tin e naturalesa kico? Pecaminoso. Naturalesa pecaminoso, mi mama tin, bo mama tin, nos mamanan tin, nos tatanan tin, esey. Dus nos ta nance ora cu nan, ora cu nos mama a concibi duna luz, ami y abo a nance. Salmo 51 versiculo 5 ta bisa cu nos nancemento, ok, y su, y nos ta nance e ora ey cu e naturalesa pecaminoso. Nos ta erf e naturalesa. Skucha mi bon, loke nos ta erf ta kiko? E naturalesa, no e piká, sino e naturalesa. Ok. E ta bisa, den e ora ei nos mayornan ta responsabel, nos por kue ehèmpel di Juan Bautista den Lukas kapítulo unu, nos mayornan ta responsabel pa nos edukashon. Right? Dus nos tin ku wòrdu. Continua ayer. Ke men di, Nos nansementu, e ta bisa ki nan, i su naturalesa pecaminoso. Ok, dus nos ta nanse ku e naturalesa ei, nos tin ku wòrdu eduká, ma manera mi a bisa hoy den Lukas kapítulo unu, e ehèmpel di Juan, eduká den e kaminda, eduká den e palabra, manera e Salomon tambe ta bisa, pa na grandi nos no apartá for di dje. E ta bisa yori dus, na un dado momento, segun nos ta krese, Ok, segun nos ta wòrdu eduká den e kaminda i haña konosementu di Dios, nos ta un dado momento pa nos mes ta skohe pa sigui Kristu henter e kaminda. Dus, e Spiritu Santu e ora ei ta konvensé nos na un dado momento i e ta bin biba permanente den nos, dirigí nos etc. Dus na chikitu nos mayornan ta responsabel, pero segun nos ta krese, nos ta responsabel pa nos mes. Anto ta bisa yori despues nos ta apseta Kristu i nanse spiritualmente di awa i spiritu, nos ta wòrdu hustifiká ku e hustisia di Kristu i no esun di nos mes. Ok, dus e ta sigui bisa nos, si nos bai na e parti abou, e ta bisa, pero, pero e proseso awor, despues ku nos a apseptá Kristu, nos ta drenta den kiko? E proseso di santifikashon. Dus, despues ku bo a wòrdu hustifiká, wòrdu deklará hustu pa medio di Kristu Hesus, pa medio di fe den Kristu Hesus, e ora ei bo proseso ta kuminsá, kual ta e proseso di santifikashon. Krese den santidat. Karakter ta keda forma, keda wòrdu formá kitu bai segun e karakter di Kristu. Dus bo ta drenta den e, laga nos yam'é manera e, den manera un pòchi di klei den man dje alfarero. E ta keda forma bo, e ta pasa bo den pruebanan pa forma bo pa bida eterno. Esei ta santifikashon, e formashon ei pa bida eterno, e karakter ku tin ku wòrdu formá pa biba kuné den eternidat. P'esei santifikashon ta sumamente importante den bida di nos komo kristian. Right? Bo ta wòrdu hustifiká promé. Despues bo ta drenta den e parti di santifikashon. Hustifikashon, ku ta pa medio di fe, santifikashon ta e kaminata pa medio di fe. Nos ta kòrda den Génesis seis. Nos tur ta kòrda Génesis seis versíkulo nuebe ku nos a lesa e palabra ku ta bisa dje forma aki. E ta bisa asina aki, Génesis seis versíkulo nuebe, I esakinan ta e generashonnan di Noe. Noe tabata un hòmber hustu, bo a mira ei? Hustu, hustu, el a risibí e hustisia, no di su mes, pero esei ta di Kristu, esei ta ekip'é pa siña kiko? Perfekto den tur su generashonnan. Noe tabata kon? Kana ku Dios. Wak e pòpchi aki. Ke pòpchi ta hasi nan? Nos tin mira ke ta hasi? E ta kana. Nos tin wak riba screen, tòg? Dus e e ta kana ku Dios. Noe ta kana ku Dios. Beibel ta bisa nos den Génesis sinku, versíkulo 22, Anto Enòk a kana treshen aña ku Dios. Kana kon? Den e proseso di santifikashon. Bo a ke? Enton ta bisa bo 300 aña ku Dios. So, nos niun no ta biba 300 aña. Ken aki den ta biba 300 aña? Nos niun. Ta nifiká ku Noe foi na e momento ku el a yega na konosementu di ken Dios ta, ku el a asept'é den su kurason komo úniko Salbador, el a kuminsá den e proseso di santifikashon. I e resultado, Hebreonan kapítulo 11, ban ku mi rápidamente, Hebreo 11 wak e resultado ku Génesis 5, 22 ta bisa, Hebreo ta kabe klar'é mes mes ora ku el a bisa den versíkulo 5, Hebreo 11, 5, ta bisa pa medio di fe, bo wak e? Hustifikashon pa medio di fe, santifikashon pa medio di fe, kanando pa medio di fe. E ta bisa nos kon? Pa medio di fe el a hasi kiko? E ta bisa el a optené un kon. E ta bisa kinan. E ta bisa, a wòrdu transladá pa e no mira morto i no a wòrdu hañá pasobra Dios a translad'é. Ok. Anto e ta bisa kinan, e tabata agradá Dios. Bo mira eso, el a obtené testimonio, skucha bon, pasobra el a obtené testimonio ku promé ku el a wòrdu transladá. Ke men, promé ku nos yega na e parti di wòrdu transladá, e parti ku Pablo ta papia di dje, den un momento, den un fregá i wowo, promé ku e momento ei yega, kiko ami ku bo mester yega na dje? Nos tin ku yega na obtené kon? Un testimonio. Right? Nos tin ku obtené un testimonio promé ku nos wòrdu transladá, anto e testimonio ei mester ta agradá Dios. E ta bisa, por ehèmpel, den versíkulo, den versíkulo, laga mi wak, sí, den versíkulo 6, Sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka dje mester kere ku e ta i e ta esun ku ta rekompensá esun ku kiko? Esun ku drumi, warda Hesus hasi tur kope? No, no, no. Esun ku ta busk'é kada dia, e ta kana kuné, ta esei uiteindelijk Dios ta produsí, manera ta bisa bo den Filipense dos 13, ku Dios ta esun ku ta obra den nos, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Dus den santifikashon, Dios ta esun ku ta bai obra, tantu pa kier, tantu pa hasi segun su bon boluntat. Awor punto dikon su bon boluntat? Pasobra es boluntat di bo, kiko mester a pasa kuné? Ban ku mi, Romano kapítulo 6. Kiko mester a pasa ku ami ku bo su boluntat? Pasobra bo tin ku komprondé ku manera Pablo ta bisa den Galatio 2, 20, Ya no ta ami ta biba mas, sino Kristu ta biba den mi, i e bida ke ta biba di awor en adelante, ora la apset'é, en adelante, ku no ta e mas, sino Kristu awor den dje. Wak awor, Romano kapítulo 6. Right? Versíkulo kapítulo, laat ons koe versíkulo, versíkulo, uh, ok, laat ons koe versíkulo 3 toch. Ok, no, no, ban versíkulo 1, mesora tambe, ya nos ta koe whole, e, e, e konteksto kompleto. E ta bisa, kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia por oumentá? Skucha bon, wak e evangelio ku Pablo ta prediká. No ta un, no ta un evangelio di konkel, un evangelio diferente, sino e mensahe real. Pasobra ta bisa, kiko nos lo bisa anto? Nos mester sigui den piká pa grasia por oumentá? Bo wak? Ku e evangelio ya nos a kuminsá mir'é kaba, ku ta un evangelio ku ta pa medio di fe den Dios, pasobra nos a komprondé ku piká a separá nos for di Dios, right? Piká a a hasi ku wak Dios su man no ta kòrtiku, manera Isaías 59:2 ta bisa, ke no por salba nos, ke no por redimí nos, pero ta e piká a trese e separashon. Ta p'esei den Isaías 1:18, Hesus ta bisa, Bin awor, laga nos razoná huntu, pasobra maske bo pikánan ta kòrá manera skarlata, ami lo hasi nan blanku manera sneu. Dus den otro palabra, 2 Korintionan 5:17 te ku 21 ku nos a lesa siman pasá ta mustra nos ku Dios. M'a tene un stèm? Ok, bon. E ta mustra nos ku Dios eigenlijk a duna nos e mensahe di kiko? Rekonsiliashon. Right? Esei Dios a duna nos, e mensahe di rekonsiliashon. Pa trese pekador hasié un bek kuné. I ta esei ta e evangelio ku a wòrdu prediká desde e prinsipio, ora ku Dios a bisa, I laga nan traha pa mi un santuario pa mi por biba meimei di nan. Anto e santuario ta hiba nos na e dia di ekspiashon, ora ku e pikánan wòrdu borá i radiká, pikánan konfesá, pikánan bandoná. Anto e piká ei ta bai riba e kabritu di skapatorio, kual ta Diabel, oke, ku tin bai karga nos pikánan finalmente, Revelashon 20 ta siña nos. Dus e ora ei e piká mester wòrdu di buk riba Satanas. Pero tur piká ku ami ta keda kana kuné, keda karisiá, keda biba kuné, ai mi ta débil, ai Dios ta komprondé, e pikánan ta keda riba bo ku uiteindelijk e kandela ku solamente a wòrdu prepará pa diabel i su angelnan, bo tambe òf ami tambe ta bai bira parti di dje, morto eterno. Pero laga mi bisa bo Dios awe no ke pa nos yega na e morto eterno, sino e ke pa nos haña bida eterno. Alright. Dios p'esei awo, e evangelio awo, ta bisa nos ku nos no por sigui den piká pasobra pa grasia por oumentá. Di ningun manera, versíkulo 2 ta bisa, Romanos 6, versíkulo 2, kon nos ku ta morto pa piká. Pregunta, Kiko e evangelio mester siña nos? E evangelio mester siña nos ku piká ta kibramentu di lei. Promé Juan kapítulo 4 versíkulo 3. No ta bèrdat? Sòri. Promé Juan kapítulo 3 versíkulo 4. Piká, kibramentu di lei. Dus, mester bin un evangelio pa rekonsiliá e hende bèk ku su Kreador, pasobra piká a separ'é, pero loke Dios ke hasi ta rekonsili'é. Dus piká no por biba den e bida dje kristian. E bida dje kristian mester wòrdu eduká pa e por haña viktoria tras di viktoria. Revelashon kapítulo 3, versíkulo 21 ta bisa, Esun ku vense lo sinta huntu ku mi Tata riba su trono, riba mi trono. Ta bèrdat? Esun ku vense. Segun mi ta tin un versíkulo hopi bunita, lain wak si ta den Juan e ta. Ok, masha bunita, lain wak. Sí, juist. Juan kapítulo 16, 33. Wak ku e ta bisa. Juan 16, versíkulo 33. M'a highlight e den mi Beibel, so ora m'a les'é, m'a mira e importansia dje versíkulo aki, kon bunita e ta. Juan 16, skib'é riba bo papel, Juan 16, Versíkulo 33, òf highlight den bo Beibel mes. Wak e ta bisa, E kosnan aki mi a papia ku boso, pa den mi boso por tin pas. Dikon? Wak e ta bisa, Den mundu boso tin tribulashon, ma tene kurashi, mi a vense mundu. Ke men ora ku bo aseptá evangelio, bo tin ku apseptá un evangelio ku ta vense. No un evangelio ku eigenlijk ta derotá bo. No, e ta yuda bo pa vense. E mindset aki, nos mester drenta kuné den Hesus. Hepa, mi ta mas ku vensedor dor di esun ku a stima nos i ku a entregá su bida pa nos. Esei ta Romano 8, wak 8. i e vers number kuantu? Laat mi double check, versíkulo 37. 8, 37 di Romano. Ma den tur e kosnan aki, nos ta mas ku vensedor dor di Esun ku a stima nos. Ke men Dios no ta yama bo den Hesus pa frakaso. E evangelio ku hopi ta prediká awe ta un evangelio di frakaso. Aseptá Hesus, keda kai. Aseptá Hesus, peka, pidi pordon, peka, pidi pordon, sí. Algun ta bisa, pasobra nos tin e naturalesa pekaminoso, nos no por hasi otro. Esei ta un mentira. Esei ta un mentira, un evangelio di konkel, pasobra Dios a yama nos pa ta vensedor. Right? Mesun koke el a vense, pa mi ku bo bo vense. Dios no a yama bo pa frakaso. El a yama bo pa vense, pasobra el a vense. Wak ke ta bisa, versíkulo 2. Di ningun manera, Romanos 6, 2, kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Bo a mir'é? Pregunta e ta hasi, Kon nos ku ta morto pa piká lo sigui biba den dje? Versíkulo 3, Òf boso no sa ku tur ku a wòrdu boutisá den Kristu Hesus a wòrdu boutisá den su morto? P'esei, nos a wòrdu derá huntu kuné dor di boutismo den morto, pa meskos ku Kristu a lanta for di e mortonan dor di e gloria di e Tata, nos, wak, wak, wak ku ta sigui awor, nos tambe. Dus menko ku Kristu, e ta kue Hesus, e ta kue nos. Dus meskos ku Kristu a vense, e ta den morto, pero el a lanta komo viktorioso, ami i abo nos tin ku muri, a, muri e bida bieu, e bida karnal, muri, awor nos ta nanse spiritual, i ora ku nos nanse spiritual, ke ta bisa? Nos por kon kana den nobedat di bida. Keme e no a yama bo pa frakaso. Versíkulo 5, Pasobra si nos a wòrdu uní kuné, bo wak e mensahe di rekonsiliashon awor, e evangelio berdadero, e ta uni nos ku Hesus. Right? Wak, Dios no a yama bo pa kana bo so. Right? E ta yama bo pa kana huntu ku bo. Anto e ta bisa bo, si nos a wòrdu derá, sorry, wòrdu uní kuné den e semehansa di su morto, menko ku Hesus, wak e semehansa, likeness, igual, igual. Ha? E loke el a hasi, nos tambe tin ku hasi. Algu similar. Anto e ta bisa e ora ei, e ta bisa, kon tambe den semehansa di nos resurekshon. Ok, nos lo uni kuné tambe den e semehansa di nos resurekshon, den su resurekshon, sabiendo esaki, ku nos hende bieu, skucha bon, nos hende bieu, promé ku bo a konosé evangelio, awor ku bo a konosé evangelio, e hende bieu, ke a pasa kuné? E ta bisa, a wòrdu krusifiká huntu kuné pa deshasí di nos kurpa di piká, pa nos no ta kiko? Esklabo di piká Mas, Steven mi no por yuda. Right? Asina ta bisa. Sí, pero Dios ta komprondé. Pero Dios sa, wak, Dios lo transformá nos na un dado momento ora ku e bin. No, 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 no. E evangelio ei ta esun di kònkel. Esun berdadero ta bisa bo, no, piká mester wòrdu derá, e no tin ku lanta kabes. Pasobra esun ku a muri, versíkulo 7 ta bisa, ta librá di piká. Duidelijk, kon ta bèrdat? Awor si nos a muri ku Kristu, versíkulo 8, nos ta kere ku nos lo biba kuné tambe. Wak, si dus si bo a muri, awor abo ku Hesus ta bai kana. Right, bo no ta kana bo so mas, bo ta kana huntu ku e vensedor. E ta bai siña bo vense, e ta siña bo resa, e ta siña bo pa tin komunion ku su Tata, e ta siña bo kiko ta humildat, e ta siña bo kiko ta santifikashon. E bida awor di padilanti ku mi ta biba awor, mi no ta bib'é pa mi mes mas, sino Kristu ta bai dirigí mi bida. Versíkulo 9, Sabiendo ku Kristu siendo lantá for di e mortonan, lo no muri nunka mas, morto no tin dominio riba dje. Pasobra e morto ku el a muri, el a muri pa piká una bes i pa semper, ma e bida ku e ta biba, e ta biba kon? Pa su mes? No, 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 pa Dios. Wak awo, versíkulo 11, pasobra tin mei bisa, pero esei ta Kristu, Steven. Versíkulo 11, wak ki Pablo ta bisa, Meskos. E ta ku e palabra atrobe, semehansa, meskos, likeness na ingles, meskos, boso tambe konsiderá boso mes kon morto pa piká, ma bibu pa Dios den Kristu Hesus. Ki bunita! Bo wak e evangelio bo, kon bunita Pablo ta kana kuné, e no ta kònkele, e no ta but'é, a pa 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 gana hende den iglesia, pa pa yena iglesia ku ku alma. E ta bisa, No, si mi ta hasi asina, mi no ta un sirbidó di Dios. Den otro palabra, mi ta un sirbidó di Satanas. A Mi no ta predikando evangelio korekto, sino mi ta predikando un evangelio ku maldishon, si mi focus ta pa yena iglesia. A Ku hende kon ku ta. A Mi focus mester ta pa yena hendenan, pa hiba hende serka Cristo, kalidat. Right? Mester trese kalidat na Jesus. Kalidat den ki sentido? A No ta abo ta bay transforma hende, pero si komo minister di evangelio, si komo laiko, estudiador, instruktor bíbliko, ba siña hende haña viktoria. Right? Ta si mi kòrda un bia, mi tabata duna un estudio, ok? Anto mi tabata duna un estudio di un hende, e hende mi por a keda studia kuné. Right? Pero un dado momento e hende di ku mi e ta wanta un ratu. Bo sa dikon el a bisa mi e ta wanta un ratu? No pasobra e estudio tabata malu, no pasobra e no tabata gusta, pasobra te mes a pidi Bijbelstudie, Ok, e mes a aserká pa e studio di Beibel, pero e kos ku a pon'é wanta ta ku ora m'a touch un parti mustrando ku hey, nos mester kana den un kaminda, nos no por kana den dos, i ora m'a kue tambe e parti di m'a touch un parti di músika kuné, m'a touch un parti di fiestanan mundano kuné, anto e ora ei e di no wanta un ratu, e di ku mi e koki ta duru. E no ta fácil, pasobra dikon e ta un hende ku ta gusta bai su fiestanan tòg? E ta gusta su karnaval ku su disko, ku su kiko, ku su tòrnonan. Anto ora mi di kuné, bo tin ku skohe. Right? Bo tin ku skohe. Ka mi no por doble evangelio pa keda studia kuné, boutis'é. Mihó mi bis'é kon manera ku ta, lag'é tuma su desishon. Si e ke bai, manera Hesus a bisa e 70 disipelnan, e bèrdat nan a bira bai laga Hesus. No kere ta bo so. Hesus mes, ku ta e Maestro, esun perfekto den duna siñansa, nan a bira bai lag'é. 70 disipel bira bai laga Hesus, mira milager, mira tur kos sosodé, bai laga Hesus tòg. Anto ki Hesus a hasi ho? Hesus a bira su kara na su disipelnan. Anto el hasi nan e pregunta, Boso tambe ke bai? Pedro bula bisa, Mi sa. Pedro bula bisa, No, Señor, ta unda bo ke pa nos bai? Ta seka bo tin e palabra di bida. Hesus di, Wèl bon, nos a sigui, siguimentu tin. Bo a ke? Pasobra dikon Hesus no ta doble evangelio, e no ta kònkle pa abo, e no ta kònkle pa ami. Ami tin ku kambia, mi tin ku kai riba e baranka kibra, pasobra si e baranka kai riba mi, mi ta wòrdu plechá, Pedro nan ta bis'é duidelijk. Right? So, oké, nos ta sigui. Versíkulo 11, Meskos boso tambe, oké, ban ban 12, P'esei no pèrmití piká reina den boso kurpa mortal. Asina ku boso mester obedesé su pashonnan. Ke men skucha wak un ratu. Ke men e piká no mag reina. P'esei e ta bisa no pèrmitié reina, pero e ta bisa te pa bo bai obedesé. Ke men bo no tin no di kai den dje pa bo tin ku pidi pordon, pa bo bole bin, pa bo bole kai, pa bo bole pidi pordon. No, e por sosodé. Right? Ora na e momento ku nos laga Hesus su man bai, na e momento ku nos ke hasi nos mes kier i no esun di Dios, right? Eur i nos ta peka. Bo eur i nos ta laga e tentashon tuma kòntròl bira piká. Pero Dios, Pablo ta bisa, no laga esei sosodé, no pèrmití e piká, ah, anto ta bisa, reina den boso kurpa pa boso mester obedesé su pashonnan. Anto ta bisa den versíkulo 13, I no sigui presentá e miembronan di boso kurpa kon na piká komo instrumennan di inhustisia, ma presentá boso mes na Dios komo esun bibu for di e mortonan, i boso miembronan komo instrumennan di kon? Di hustisia. Versíkulo 14, Pasobra piká lo no tin dominio riba boso, pasobra boso no ta bou di lei, ma bou di grasia. Den otro palabra, boso no ta bou di kondenashon di e lei, ok? Sino awor boso ta bou di grasia. Boso ta kanando ku mi, boso bida pekaminoso, boso no ta obedesé e naturalesa ku boso a nase kuné. Wak, e e lucha ta duru, mi ruman, nos sa, nos tur ta den dje. Ami ku bo ku nos tur ta den e lucha. Bo tin un naturalesa ku ta pidi piká, un naturalesa ku ke hasi malu, pero bo tin ku konstantemente want'é, want'é bo, want'é bo. Bo ke dal un, ah, un, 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 un rabi ba, un, un rabi porko, pero bo naturalesa ta, ta, ta pidi e ko, pero abo ta bisa no, bo sa, e, mi kurpa ta tèmpel, Señor yuda mi. Right? Despues bo ke, bo ke dal un whisky, pero e, e no, mi ta tempel. Ok, no, la mi dal un juice di druif fresco primi. Ok, dus, ah, bo, bo, bo kurpa ta hinka, bo mira un mucha hòmber òf bo mira un mucha muhé, su body ta rabiá, el a tenta bo. Ok, bo, bo kurpa ta hinka, bo ta bisa, e, e no, mi tin un kasa promé. Right? Ke men e kurpa ta pidi piká, Pero dor ku nos ta morto pa piká i piká no ta reina den nos, pasobra dikon awoki mi ta bibu pa Kristu, kanando den nobedat di bida. E ta esun ku ta kontrolá bo tantu pa kier komo pa hasi, no segun mi boluntat, sino segun Su bon boluntat. Su boluntat ta bon, di mi riba su mes ta malu. Right? Dus mi no por konfia den mi mes. Maldishoná ta esnan ku pone nan konfiansa den ken? Den hende. Ok? Dus mi no por pone mi konfiansa den mi mes, mi tin ku konfia riba Hesus konstantemente. P'esei ta bisa bo, ma e hende hustu, Romanos un diesshete, e hende hustu ta biba pa, diesseis, di fe pa fe. Diesshete ta bisa di fe pa fe. Ok? Dus, den otro palabra, mi rumannan stimá, E asuntu, e evangelio korekto ta siña bo dependé 100% riba Dios. Nada nada di bo mes. Ban ku mi den Galatio 2:20 awor sí, pasobra Galatio 2:20 nos tur sa e dje, pero bo tin ku les'é tòg pa bo para ketu riba dje. Galatio 2:20 ta bai bisa nos lo siguiente. P'esei awe Pablo a bisa tin un maldishon riba e evangelio di kònkel ei, pasobra e no ta yuda niun hende ni e predikador mes haña viktoria. Ta p'esei awe e evangelio su su a ta wòrdu presentá lagdrèmpelig. Right? Nos tin miedu di present'é dor ku nos men ta bib'é, pero awe Dios ta bisa, Tene aki, mi grasia ta bai terminá, e porta di grasia ta bai sera. Nos ta mirando tur e asuntunan rondó di nos. Nos ta mira e avanse dje lei dominikal, ok, kon serka e ta di nos. Nos ta mira guera aki aya ku ta señalnan, Mateo 24 ta bisa nos, di Hesus su pronto binida. Nan ta dolónan di parto ta bai drenta aki, mi rumannan. Nos ta den dje. Pronto e yu ta bai nanse, pero den e kaso aki, pronto e yu ta bai bini. Ok, Galatio 2:20. E ta bisa mi a wòrdu a krusifiká ku Kristu. I no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. Ki Pablo ta bisa? Wak, el a, el a wòrdu krusifiká. Su boluntat, el yo, e ami, morto, morto, morto e mester ta awor. Dikon? Paso si e biba, problema. Si bo boluntat biba, problema. So e ta souiso bo ta bai kana yega na pika. So ta e koi nos gusta, ta e koi ta den nos. Nos no por yuda ba nanse kuné, ta p'esei bo mester di un otro nansementu. Esta manera el a bis'é den Juan 3, bo tin ku, Nikodemo skucha, bo tin ku nanse di awa i spiritu. So dikon? Si bo no nanse di awa, bo no nanse di spiritu, e ora ei bo no por heredá e Reino di Dios. Besi e nansementu promé, no kedemos skucha, bo no por yuda, bo a nanse, bo pidi pa bo nanse, pero bo a bini, ok, bo a bin, that's it, bo t'ei. Pero awor, bo tin ku nanse di nobo den awa i spiritu, i bo tin ku adora e Tata awor, Juan kapitulo 4, den spiritu awor i bèrdat. Bo a ke? Awa i spiritu, spiritu i bèrdat. Esei ta e bida ku nos tin ku biba. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas. Pablo, morto morto, e ta bisa, ma Kristu ta biba den mi. Bo a ke? A wak awor. I e bida ku mi ta biba awor den karni, awor den karni, Mi ta bib'é kon? Pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Skucha bon awor, versíkulo 21, Mi no ta anulá e grasia di Dios, pasobra si hustisia ta bin dor di lei, e ora ei ta en bano Kristu a muri. Laat mi para ketu na esaki. Ke men wak, tin hende ke purba kana sin Kristu. Pero e no ta bai. Bo no por obedesé Dios, warda su mandamentunan sin Kristu. Ta p'esei mes, ora nos prediká evangelio korekto, nos tin ku prediká e e Kristu sí, no su so, pero sino Kristu den e lei. Right? So nos tin ku mustra Kristu loke el a hasi pa nos, loke lei no por a hasi, Kristu a hasi. Esei, esei Beibel ta bisa. Loke e lei no a hasi pasobra e tabata débil, Kristu a hasi awor. Dus Kristu awor ta bai duna ami i abo e poder pa warda e lei di kual nos nos a peka, nos a faya kuné. Pasobra e lei ta mustra mi piká, pero Cristo awor hustisia, anto e ora ei Cristo i e lei huntu ta bai hiba na un bida di santifikashon, bida hustifiká drentando santifikashon. P'esei Pablo ta bisa, Mi no ta anul'é. Den Romano tres, 21 e ta bisa, Nos ta stablesé. Bo wak ke? Nos no ta anulá lei, sino nos ta stablesé lei. Awor nos ta biba e lei. Pasobra dikon Romano ocho Ban ku mi den Romano ocho. Wak kon Pablo ta pone. Anto e kos aki ta bon pa nos sa. Versíkulo, versíkulo shete. No, Romano ocho seis. Ban ku e seis. No, nos ku e sinku. E ta bisa, Pasobra esun ku ta segun e karni ta fiha nan mente riba e kosnan di karni, ma esun ku ta segun e spiritu, a, riba, riba e kosnan di spiritu. Pasobra e mente fihá riba e karni ta morto, ma e mente fihá riba e spiritu ta bida i pas. Versíkulo shete, Pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra Dios. Bo sa kuantu hende òf kuantu di nos awe ta biba den enemistat ku Dios? Boutisá den enemistat. Aseptá Kristu Den enemistat. Drenta iglesia di di Dios den enemistat, sperando Hesus su binida den enemistat. De otro palabra, ora ku Hesus bini, Revelashon kapitulo seis ta bisa, nan lo pidi pakiko? Baranka kai riba nos, pa skonde nos for di e presensia di esun ku ta bin. Dikon? Pasobra e bida no tin viktoria. Nan a biba un bida sin viktoria, pensando, Si mi apsita Kristu ta kla. Ha? Isaías kuater un, Mi mes pan, mi mes paña, ta djis e nòmber pa kita mi reproche, pero ora ku e dia yega, bo tin mira ku e nòmber so no ta salba bo. Pasobra e ta bisa, No ta tur ku bisa, Señor, Señor, lo drenta e Reino di shelu, sino esun ku hasi ke? E boluntat di mi Tata ku ta den shelu. P'esei ora Hesus a bin, den Juan seis, 38, E ta bisa, Mi no a ba fo'i shelu pa hasi mi mes boluntat, sino boluntat di esun ku a manda mi. Juan kuater, 34 ta bisa, Mi kuminda ta pa hasi boluntat di esun ku a manda mi. Bo a ke? Dus Romano shete bek. Versíkulo shete. Pasobra, e ta bisa kinan, pasobra e mente fihá riba e karni ta enemistat kontra Dios, pasobra e no ta someté su mes na lei di Dios, wak awor, komo ku e no ta kapas pa hasi esei Tampoko, i esnan ku ta den karni no por agradá Dios. Bo a mira dikon nos tin ku nanse di nobo? Ta laga mi pone asina aki, Hopi awe ku a ba den e awanan di boutismo no a eksperensiá kiko ta nifiká un nansementu di nobo. Mi tin ku ripitié? Mi ta bolbe ripitié. Hopi hende ku a boutisá, ku nan nòmber ta skibí, ku nan a traha kuminda, salada, bankete, tur hende a kome na iglesia, fiestehá, baña sertifikado, dia tal bo a boutisá, iglesia adventista torna ku bolbe, nan a brasau, baña bokèt di flor, pero uiteindelijk bo no a eksperensiá nansementu di nobo. E kos ta gewoon simplemente un flop. Right? B'a djis drenta pa tin mas hende. Pero danki Dios pa Dios su grasia, e ta traha ku bo tòg, anke b'a apseptá un evangelio di kònkel. Dios ta asina miserikordioso ku e ta bypass e fayo ku a tuma lugá pa awe tòg bo bini na arepentimentu. E ta bisa bo klaramente den 2 Korintionan, sorry, no, Hechosnan kapítulo 2, ban ku mi. Hechos kapítulo 2, e ta bisa klaramente den e versíkulo, den e versíkulo, laga mi wak kon e ta pone, no, Hechosnan 2 no, Hechosnan 3. E ta bisa, ok, versíkulo 17. E ta bisa, Ma awor, rumannan, mi sa ku boso a hasi esaki den ignoransia. Wak awe, Dios sa ku hopi hende a aseptá e evangelio di kònkel aki den nan ignoransia, òf a predik'é den ignoransia. Pero, e ta bisa, Meskos ku boso gobernantenan tambe a hasi, ma loke Dios a anunsiá di padilanti pa medio di boka di tur e profetanan, ku su Kristu mester a sufri, el a kumpli kuné di e manera aki. Ke ta bisa? Repentí anto i e ta bisa, i kombertí pa boso pikánan wòrdu kitá, pa tempunan di refreskamentu por bin for di e presensia di Dios i pa E por manda Hesus, e Kristu, destiná pa boso. Hopi tremendo, no, mi ruman stimá? Ta tin un otro teksto, si mi ta era, ta Korintionan e tabata ta, ok? Den Korintionan, lei wak, 2 Korintionan 5, e ta bisa, ok, nos ta laga e verso atrobe, si e bin den mi mente, mi ta, mi ta kue. Kaminda ta bisa, el a laga e tempu di ignora, no, D'esei ta tin un otro versíkulo. Pero kon tal, ora e bini den mi mente mi ta kue. Mi rumannan stimá, e proseso di santifikashon ta start na momentu ku nos a wòrdu hustifiká pa medio di fe. Santifikashon ta bida largu, e ta un kiko? E ta un proseso. Pero, ora ku bo ta den e proseso, wak kon e muhé aki ta kana, wak e ta dal su stap, el a kai. A En para ketu. Of ta tin un koko ainda en ta sa ku ta piká, pero segun ku e ta studia e ta bin dal den dje. A El a e ora el a bsita Hesus, nunka nan a predik'é e reforma pro salú. A Nan no a predik'é ku joyas ta dios falsu. Right? Pero segun ku e ta kana e bisa, Ey, wantu ratu, joyas ta dios falsu. Ok, Señor na mi victoria riba e koki, yuda mi kit'é bo ta bou. Right? Dus esei ta den e, bo ta creciendo, bo ta canando, bo ta siñando, Dios ta mustrando bo su caminda, right? Anto wak awo, pa por sosode cu nos por cai, Prome Juan 2 unu, pero no cu e mester ta un custumber of no cu e mester ta un cos cu, ai, ta hende mi ta, no, Dios ta komand'é ku bo ami ku bo ta hende, ta p'esei el a duna nos e poder pa bira yu. Promé Juan kapítulo, sorry, Juan kapítulo unu, versíkulo 12 si mi enterá ta bisa bo. El a duna nos poder pa bira yu di Dios. Ta ken ku ta, no ta kua ku ta, bo ta, sino Dios ta duna bo kon? Poder, asina mes, Juan unu 12, poder pa bira yu. Wak awor, nos lo wòrdu transformá di un fregá di wowo, Promé Korintio 15 52, den ora ku Hesus bini ku ya un karakter formá kaba te kaminda bo tabata por. Ha? So si bo muri ta te einan bo a yega. Oke, wak Hesus su nansementu awor. Laga mi wak kuantu ratu mi tin ta bai aki. Ke mi ta mirando. Anyway, e ta bisa e ora ei. Hesus su nansementu. Wak Hesus awor. E ta bisa nos, El a nanse di un tata, ke men nos, a nanse di un tata i un mama karnal, òf mihó bisa, ku, sorry, ku naturalesa pekaminoso, pero awor Hesus awor ta nanse di Spiritu Santu. Wak su nansementu ta un tiki diferente fe nos, òf hopi diferente fe nos, e ta nanse di Spiritu Santu. E ta bin wèleswar komo hende, Right? Como hende e ta bini, pero e ta nancí di Spiritu Santo. Of lo, sí. Ok. Anto awo, sin relacion sexual, sin mama cu tata haci nada, e ta un birgen, e ta consubí, pero sowieso despues di esey no ta birgen mas, right? Pero. E tabata bírgen e momento ei, ok? Ku ta representá tambe un iglesia puru, right? A wak awo. Anto e ta bisa ki nan awo, e ta nanse. Su nasementu i su naturalesa, el a tuma si riba dje kiko? E nansementu, segun nos tambe, e nansementu di ku e e e laat nos bisa ku e nan e naturalesa sorry el a tuma riba dje e naturalesa ku ami i abo tambe tin kual ta e naturalesa pekaminoso. Pero lo bo puntra bo mes awe pero Steven si nos tin e naturalesa pekaminoso i nos tin e tendensia pa peka anto Hesus nunka no a peka ni sikiera den pensamentu Spiritu di profesia ta bisa, anto ta kon e por a tuma e naturalesa ku nos tin? Awor di kon Hesus a hasié? Beibel, Spiritu di profesia ta bisa, e por a tuma kualke un ke tabata ke. Pero asta si el a tuma, Spiritu di profesia ta bisa duidelik den Deseado de toda la gente, e di si Hesus lo a tuma e naturalesa di Adam promé ku piká mes, Eigenlijk ta un humiashon total e ta. Si el a tuma e mes. Pero e ta bisa bo den Filipenses 2 ku el a bandoná su gloria, versíkulo 6 en adelante, el a bandoná tur e kos ei pa e bira un sirbidó kompletu. Bo a ke? Dus el a bala tuma e naturalesa di mas abou, kual ta esun di ami ku bo tin despues ku Adam a peka. El a tum'é riba dje pa den e forma ei e por ta un Salbador ku por kompadesé ku nos debilidatnan. Ban ku mi, Hebreonan 4. Hebreonan 4, versíkulo 15 i 16 ta bisa nos klaramente esei. Romano 8 tambe ta bis'é, pero laga nos kohe Hebreo 4. Wak e ta bisa. Pasobra nos tin un sumo saserdote ku, sí, pasobra nos no tin, skucha bon, ku en Pablo ta butié den un forma pa bo komprondé ku e sumo saserdote, esta Kristu ei, un ta ken ku ta, un ta kua ku ta, un ta simplemente un hòmber ku a bin hunga ròl aki bou, sino en bèrdat e ta loke e ta, e ta nos Salbador. Wak awo, pasobra nos no tin un sumo saserdote ku no por kompadesé di nos debilidatnan, wak awo, sino un ku a wòrdu kon tentá, wak e, den tur kos, mes kos, ata e palabra mes kos ta bolbe bin, nos ta resé den Romano, a, nos ta resé otro kaminda, nos ta bolbe lesé akinan, mes kos ku nos, ma tòg, esei ta, esaki ta e bon, pasobra e ta bisa, ma tòg sin piká, Hesus Nunka peka. Dikon? Pasobra el a keda semper den obedensia n'e Tata. Semper, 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 semper. Ami ku boso a faya. Manera Romano 3, 23 ta bisa, nos tur a peka i ta falta e gloria di Dios. A? Promé Juan tambe ta bisa bo, versíkulo 9, si mi ta erá i bandanan, e ta bisa bo, esun ku a bisa ku e no tin piká ta gaña. So nos a peka. Sí, mi ku bo a peka. Pero, e ta bisa bo si, e bida ku nos tin ku biba awor en adelante, nos tin ku bib'é pa fe den e Hesus ku a vense aki. Wak awor. P'esei, laga nos, p'esei Pablo ta kue e dos tèkstnan pega nan na otro. E ta usa e palabra p'esei, versíkulo 16, laga nos aserká e trono di grasia ku kon? Ku konfiansa pa nos risibí miserikòrdia i haña grasia pa yuda den e tempu di nesesidat. Wak, e tempu di nesesidat ta bini ora ku tentashon blòk bo dilanti. Diabel ta skuif, si bo ta un hende ku ta bebe, e ta skuif e bòter di ròm i bo dilanti. Bo ta tin no di kumpr'é, e ta nabe di regalo. Right? Pasobra ora ke e ke tenta bo, sèn no por para den kaminda. Dus e ta puta un hende regalá bo e bòter di plata ei, e bòter di di San Pablo ei, e ta push'é bo dilanti. Grátis bo ta haña. Si ta humamentu ta bo problema, e ta bin, e ta regalá bo un paki di Marlboro. Bo ta haña nèchi nèchi ku su ah su plèstik ku su liña di oro rondá rondó rond di dje, ei bo ta hañ'é nèchi nèchi bo ta hañ'é. Si bo ke e ta na bo un lighter tambe riba dje tambe nobo nobo ok kumprá ayanan na snack bo tin e nobo nobo bo lighter ku bo paki shek anto e ta bisa bo m'a kumpra un pa bo m'a kòrda riba bo n'ta kòrda lo kòrda riba bo diabel a inspir'é pa tenta bo pero awor abo awor e paki sigaria e e e lighter bo no tin no de hasi nada djis sabié batié un tiki. peg'é. Pero, den e kaso ei bo ta kòrda riba Hesus. A, e tentashon a bin i e ora ei bo ta elevá bo orashon. Right? Bo ta bisa, Señor, duna mi forsa pa vense e tentashon. Mateo seis, ban ku mi. Mateo kapítulo seis, e ta bisa nos rápidamente, hopi bes nos ta les'é, orashon di nos Tata, pero nos no ta para ketu riba dje, ku e orashon ei ta un orashon di viktoria. Wak ke ta bisa. Mateo seis, versíkulo nuebe te ku diestres. Pues, hasi orashon asina aki, Nos Tata ku ta den shelu, bo nòmber sea santifiká. Bo wak e nòmber di Hesus? E tin ku wòrdu kon? Santifiká. Santifiká nan den bo bèrdat, bo palabra ta e bèrdat. David a bisa, Bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Wak awor, bo reino bin, ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku ta den shelu. Dios su boluntat ta pa bo dal e Malboro? No. Dios su boluntat ta pa bo dal e San Pablo? No. Dios su boluntat ta pa bo bai ku un hende ku no ta bo kasá? No. Dios su boluntat ta pa bo drenta den kualke laso ekuméniko? No. Dus mi por sigui menshoná, dus e ta bisa ku bo boluntat sosodé na tera meskos ku e ta den shelu. Skucha bon, versíkulo 11, Duna nos awe nos pan di kada dia. Di bo e tin ku bin. No mi mes pan, manera Isaías kuater un ta bisa, sino bo pan, bo palabra. E ta bisa versíkulo 12, I pordoná nos debenan meskos ku nos ta pordoná nos debedónan. Wou ta bin, versíkulo 13, I no hiba nos den tentashon, ma libra nos for di e ken? For di e malbado. Wak awor, pasobra di bo e reino ta, i e poder, i e gloria pa semper. Amen. Ke men? E ta bisa kinan, Libra nos, of no hiba nos, no laga nos kai den e tentashon. Santiago kuater, wak e ta bisa nos aki. Santiago kapítulo kuater, rápidamente, wak e ta bisa, versíkulo shete. Santiago kuater, versíkulo shete, wak e ta bisa, P'esei, someté boso na ken? Na Dios. E bolbe ripitié, P'esei, Pablo ta bis'é, sorry, Santiago ta bis'é, e ta bisa, someté boso na Dios, wak awor, resistí diabel, i e lo hui for di boso. Hala serka Dios, i e lo hala serka boso. Limpia boso mannan, boso ken? Pekadornan, i purifiká boso kiko? Kurason, este mente, a? E ta bisa, boso kurason dòbel. Ke men awe nos por risistí diabel? Pregunta. Na mi mes na bo kontesta, sí, nos por vense diabel. Ah, Steven, pero, Steven wak, den esaki m'a vense sí, pero no ta tur kos mi por vense. Mi ta kòrda un hende yega bisa mi, ora mi a yega presentá un tema similar na esaki, e di ku mi, Steven, wak, semper lo keda un piká ku bo tin ku lucha kuné, semper lo bo keda lucha, tòg keda peka den sierto kos. Sí, si mi no ta na altura di dje, sí, si mi mes no ke vensé, pero awe, Filipense kuater diestres, Pablo atrobe, right, kampion dje evangelio, wak kon Pablo ta pone, Filipense kuater diestres, nos tur sabe fo'i kabes, Filipense ke ta bisa? Tur kos nos kon? Nos por den Cristo ku ta duna nos kiko? Fortalesa. Tur kos, tur kos. No tin un kos ku ami i abo no por den Cristo, kende ta esun ku ta duna fortalesa. Pablo di, Den mi debilidat, juist e ora ei mi ta fuerte. E buki di Hudas, versíkulo, laña wak kua versíkulo, Hudas, versíkulo binti piko nei, si mi entera, ok, bintitres. Hudas, no, nan a skohe bintikuater. Hudas, e buki promé ku Revelashon, djis dal un blachi promé ku Revelashon, bo ta ñe, versíkulo bintikuater. Awor, na esun ku ta poderoso pa warda boso di trompeká i pa hasi boso para sin kulpa den e presensia di su gloria ku gran alegria. Wak awor, na e úniko Dios, nos Salbador, Pa medio di Jesucristo, nos Señor, sea gloria, mahestad, dominio i autoridad, promé ku tur tempu i awor i pa semper. Amèn. I bo sa ki ta dushi, mi rumannan stimá? Ora bo por presentá evangelio den su karakter berdadero. Wak, ta poko yunan poderoso bo ta forma pa medio di Cristo Jesus, guiá pa e Spiritu Santu, bo ta hinka hende den iglesia ku por fortalesé iglesia. Skucha bon. Bo ta hinka hende den iglesia ku mañan Dios ke ta bira pilánan den iglesia, sea predikador, sea kantadó, sea lider di sabaskol, sea lider misionero, ok? Kualke kos ke por para bira na kaminda segun Dios ta dun'é e don, wak ta poko baluarte bo ta forma. Pero si bo hinka un hende lali lali, multitut mixto, bo sa ki nase ku e pueblo di Israel? Nan di ku nan ban bek Egipto. Skuch'é, studi'é den e buki di Patriarkas i Profetas. Nan Ok, e multitud mixto a a a a inspira e pueblo tambe. Sobe dje nan tin gana, nan tin e naturalesa pecaminoso mene cu bo tin, ami cu bo tin, a duda den Dios cu tur cos. Dus, nan a inspira multitud ban bek Egipto. Right? Ban bek Egipto. Kico pasa? Ban bek Egipto. Ban Babilonia. Ban Babilonia. Dus awe ta e men co. Multitud mixto ke bai Babilonia. Pero awe Dios ke forma hende pa e reino di Dios. Ok? Mi ta bai seki termina un beki. Dan mi kue otro partinan mi falta. Ok. Hesus tabata tin e karakter di su Tata kaba, solamente e mester a mantene i keda obedesido te na krus. Mi ta kòrda e buki di Hebreo. Si mi ta rata Hebreo capítulo 2, laat mi wak rápidamente. Hebreo 2, caminda ta bisa, caminda ta bisa, um, laat mi wak, caminda ta bisa Jesús a siña obedencia. Wak si mi ta e texto aki nanan. Eh, laat mi wak, Hebreo, Hebreo mes ta así. Hebreo mes, Hebreo mes, laat mi wak. Sí, Hebreo mes. Hebreo 5, 8 e ta. A teki. E ta bisa, no, laat nos kue 7. 7 kaba 8. 7 te ku, sí, 7 te ku 9. Laat nos kue. Hebreo 5, 7 te ku 9. E ta bisa, tempu ku e tabata den karni, ken? Ken tabata den karni? Hesus, right? Mesun naturalesa ku mi ku bo. Den karni. Pablo ta bis'é, si nos kompar'é Romanos seis, tòg? Nos ta kòrda nos a lesa Romanos seis? Na kaminda e ta bisa bo nos ta den karni, pero someté, ok? E ta bisa nos ta den karni, ok? So den e sentido aki, den e naturalesa pekaminoso, no den piká, sino ku e naturalesa pekaminoso, pero nos ta kana den e nobedat di bida. Ok, mesun kos. Hebreo 5, 7. Juist. Tempu ku e tabata den karni, Kristu Hesus, e tabata ofresé orashon, skucha bon, orashon i súplika ku gran sklamashon i lágrima na esun ku ta kapas pa salb'é for di morto. I el a wòrdu tendí pa motibu di su piedat. Skucha bon awor, versíkulo ocho, Ounke ku e tabata yu. Hoofdletter Y, pa bo sa ke ta papia di Hesus, no ta di mi ku bo ta papia, di Hesus akinan. E ta bisa, ounke e tabata yu, el a siña obedensia dor di e kosnan ku el a sufri. Wak awor, awor ta konop'é, versíkulo nuebe, I despues di a wòrdu hasi perfekto, el a bira pa tur esnan ku ta obedesé, el a bira pa tur esnan ku ta obedesé E outor di salbashon eterno. Bo hak-e? Ke Hesus mester a pasa den e koi. Krese den e koi. Pasobra e ta bisa un kaminda, e tabata krese den grasia serka Dios i serka hende. Oke, mi ta kòrda e vèrs di kabesa awor. Den Mateo e ta asi. Den grasia serka Dios i serka hende. Oke, anto awor, akinan el a siña obedensia Anto e ta bisa bo kinan nos tambe tin ku siña obedensia. Bo a mir'é? Keda obedesido. Su ministerio a kuminsá na na 30 aña, ofis públikamente su ministerio a kuminsá públikamente na 30 aña. E no ta tin mester di un hustisia aparte di dje, pero el a bisa, el a bisa Juan, lag'é bai asina numa, pasobra di e forma aki ta kumpli ku tur hustisia. I Hesus ta shen por shento santu. Nunka e tabatin un momento ku e no tabata santu, pero el a demostrá kon pa alkansá esaki den práktika, hasiendo no su boluntat sino esun di e Tata. Por sosodé ku e por a kai, pero e no a kai, Hebreo kuater diesinku ta bisa. El a wòrdu aseptá finalmente komo un ofrenda pa piká. Mi rumannan stimá, mi ta tin algun kosnan ku mi kier a share awe, ne wak, pero mi ta lag'é pa un par tres, right? Hende ta pone planta di hende, ma palabra final ta di Dios, e ta bisa den Proverbio. Planta di hende, palabra final ta di Dios. Mi ta tin e tema habrí riba mi laptop aki pa kontinuá kaminda nos a keda siman pasá, pero na un dado momento ami no sa dikon Dios a laga mi keda pará riba e skèrm aki ta feinan e tema sali. Dus e ora e ta bai bira un par tres ku ku loke mi tin mi dilanti aki. Dus e ta bai bira un par tres. Stay tuned, e par tres ta na kaminda, e tin kaba, nos ta bai cover e next time. Pero awe t'esaki ta loke Dios tabata ke pa nos studia. Right? No ta loke ami a plania òf pensa ku mi tin ku trese, ta lokual Dios ta ke pa wòrdu tresé. P'esei awe mi rumannan stimá, kua ta evangelio ku bo a apseptá? Un evangelio di frakaso òf un evangelio di viktoria? Si bo a apseptá evangelio di frakaso, no ta nada. Dios ta laga e tempu di ignoransia pasa, pero awor e ta yama nos kada un awe na repentimentu i kombertimentu. Kuantu di nos ta aseptá awe i ta bisa, Señor, mi a apseptá un evangelio di frakaso, un evangelio di kònkel. Nan no a siña mi viktoria riba piká. Nan a siña mi ku Hesus ta tin un otro naturalesa fo'i mi, ta konsekuensia ku mi ta pensa ku lo mi keda peka te ora Hesus bin. Pero awe, Dios ta mustra nos ku hey, E ta bay yuda nos den e proseso aki di santifikashon. Kuantu di nos awe, mi rumannan stima, ta bisa, Señor, yuda mi. Yuda mi pa haña viktoria riba kualke tentashon ku paresé den mi kaminda, ku bin riba mi, òf kualke piká ku mi ta sintá kuné sin por vensé. Awe mas sa ku abo ta poderoso, todopoderoso, bo sanger tin poder pa yuda mi vense kualke piká ku mi tin den mi bida, si ta droga, si ta alkohòl, si ta muhé, si ta hòmber, si ta loke sea, abo por duna mi viktoria pa mi por duna un testimonio ku promé ku mi yega na translashon mi por agradá bo. Kuantu di nos awe nos ta bai resa, kaba nos ta bai den e sekshon di pregunta. Kuantu di nos awe ta deseá un orashon? Right? Si bo ta deseá orashon bo por hisa bo man i nos ta resa pa bo awe. Pa Dios duna nos e fortalesa aki pa nos no ta ken ku ta, pasobra e no a yama nos pa ta kiko ku ta ken ku ta. Manera Pai ta bisa i seña difuntu, bo no a bo no a nanse komo pèrdedó. Bo a nanse komo yu di un rei. Ah, ta asina Pai ta siña? Bo ta yu di un rei. Kon bo ta hasi biba bo komo pèrdedó? Right? Anto awe no tin un evangelio pa mi kambi'é. Ah, no tin un forma inkorekto pa hasi un kos korekto. Awe evangelio mester wòrdu prediká korektamente pa e hende por biba korektamente den bista di Dios. Nos no por biba inkorekto i haña e korona di bida tòg. Nos ta bai resa pa mi ruman Sheila. Ok? Mi ruman RD. Ta kòrda ta e nòmber kompleto di e persona. Pa Glenda. Pa Pa mi tambe Deska. please, pa Shirley. Pa Shirley. Pa mi Rugia tambe, Dios Pa mi bendiciona. Rugia tambe. Hermana Clary, hermana Esther, hermana Sotis, pa mi persona tambe, ki ba kere nos ta RD, perfecto ta te Ron, akinan. hermana Ronda. Ronda tambe, juist, esa ta e nomber. Pa Nos nos ta reza kada per un, pa nos pa nos kada kada un un, ku a hermana aseptá Ruth. Kristu. Amen, pa hermana Sineca tambe. Pa tur e rumannan tambe, hermana Ishma tambe, nos ta bai hasi orashon awe. Pa mi famia tambe, nos ta bai hasi orashon tambe. Alright? Pa tur mi otro rumannan, nos ta bai resa. Tata di amor, awe merdia, Señor, i mainta pa nos rumannan Kòrsou. Danki, Señor, pa bo mensahe. Tata di amor, bo a mira ku bo no ta hasi wega dikon pasobra e enemigu sí no ta chansa. Bo palabra ta bisa den Juan dies dies, Ke ladron a bin pa hòrta, mata i destruí, pero sinembargo abo a bin pa duna bida i bida na abundansia. Den e palabra den bo den Juan tres diesshete bo a bisa bo no a manda e Yu den mundu pa kondená mundu, sino pa mundu wòrdu salbá atraves di dje. P'esei awe, Señor, yuda nos kana e kaminata aki pa medio di fe. Bo a mira e mannan ku a bai laria, a rekonosé, Señor, ku nan a apsetá e evangelio di frakaso, pero awe bo a presentá na nan e evangelio di viktoria. E evangelio ku Pablo no ta tin bèrgwensa di dje debí ku e ta poder di Dios pa salbashon pa tur ku kere, tantu pa e hudiu komo pa e griego, den e kaso aki, tantu pa e yu Kòrsou komo pa e makamba, pa tur pueblo, nashon i rasa, e evangelio eterno aki tin ku bai, e hustisia di Kristu pa tur mundu, pa tur hende por komprondé awe, Tata, ku den Hesus e ko ta sinta. Salbashon den Hesus. Grasia, pa grasia bo ta salba nos, Tata di amor. Yuda nos karga e nòmber aki, e nòmber di Hesus aki, dunando testimonio tur dia pa loke abo atraves di bo Spiritu Santu ta hasi den nos. Danki, Tata, pa Kristu Hesus. Danki p'e sanger ku tin poder pa limpia nos di tur piká, Tata. Danki, Señor Dios. Danki, Tata. Benshoná tur mi rumannan ku ta online, mi kas tambe, mi famia, pa nos por ta testimonionan bibu di e poder di Dios ku ta obra den nos, tantu pa kier komo pa hasi segun su bon boluntat. Esaki ta mi orashon awe, den e nòmber di Kristu Hesus. Amen. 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 Amen.